Hamari no rwma tongkhe Kaitor bono no rwna. Chanai, nwng nugwi tongo naidi, bongni nok rok, nok hai obostha, hingkhe o dik diya bo chini je Naikol function nojoro khangkhe belai chanai. Hambai. Hingkhe o je thwinaini mung khe tamo? O thwinaini mung hwnkhe Sukromoni Debbarma. Ang hwnkhe Tipra Mothani 12 Takarjala constituency ni block committee ni member. Nini mung khe? Ani mung khe Mon Kumar Debbarma. Chwng tini Ujan Pathliyani Tipra Mothani warriors tai chini suk dugo chwng bai kwrwngwi tongnai chini TF bodol song. Hingkhe chwng tini oro main ma phaimani reason komo se mo Ujan Pathliya VC ADC village, ward nong 2, Anantapara, o nukhungni uparjon khainai korta hai khe guardian. Bo thangnai 9 tarigo o swngcharno yakarwi thangkha. Hingkhe bini poribar onek durbol, chwla rok pach jona, hingkhe bwrwi masa, bihik masa. Hingkhe songsar emon durbol, BPL poribar. Hingkhe omono nugwi parao ba jehetu ang borono, hingkhe chwng jotono kha baksa khe rajani dagimung bai je mohai biyalo kwlai tongnaino chubadi hinwi sajakma bai chwng miyao siddhanto khlai laimani bisingtwi chwng jono kisa misa khlainai, khaklainai, chwng borokno ja mansak chwng o jagao chubachu rwkha. Hingkhe taibo koimung tongnai, chini khakwa, chini takhuk tai bukhuk chongno o poribaro borok je jeta sastroni moti khlainai, borok sraddho khainani moton bongni khomota kwrwi. Hingkhe ang o media ni bisingtwi lukurokno koinani muchungo jotono borokno hamjakmani bisingtwi nai chubachu rwkha hwnkhe betlai chanai ebong o media ni bisingtwi chini je naikolwi tongnai Naikol function bo haino borokno o samungni 9 tarigo chini Ujan Pathliya village ni Anandaparani bo ochai. Bini bumung khe Sukromoni Debbarma, bo okalo thwikha. Hingkhe bini poribaro uparjon khainai kebo kwrwi. Bini bwsa simi se khorokba. Bwrwi masa chwla khorokba da bini? Bwrwi masa chwla pach jona. Hingkhe o somoio bupha thwinai borok khub durbugwi tongkha. Abono chwng khwnawi nai chini TEF ni pokho theke, Tripura Employee Federation ni pokho theke kisa chupana hinwi chwng tini oro phalikha, japhari twi chwng chupanai hinwi chwng tini phalikha. Hingkhe omoni bisingo chwng oro chwng jotono hambai ma rwnai tamle hwnba ba chwngno kisa help khlaikha chini o Tipra Mothani jara oro worker tongnai rok borok motamoti chwngno chubakha. Hingkhe jara chubana buchungnai kisa misa o apnini o YouTube ni madhyome nukha hingkhe kisa misa japhari twi chupakha hingkhe phiba boni poribar belai upokar wngnai. Tasala chwng nukha ekdom durbol poribar BPL. Je somoyo tabuk bwsa bwtwino pusi chalnani somoyo se o somoyo bo thwikha. Oni bagwino khub dukhni bisoi. Hingkhe aboni bagwino ang jotono no koio, joto sombhob obo YouTube o nukkhai jara nuknairok japhari twi chupakha hingkhe omo hai chini borokni ekta gorib poribar upokar wngnai. Ehita. Nini mung khe? Ani mung khe Madhusudan Debbarma, Tripura Federation Employees ni ang Central Committee ni AGS. Nono para mung tamo nai? Omo. Ojan. Anantapara ma sanai ble. Ujan Pathliya ghat tong kwlai? Anantapara. Anantapara? Anantapara? Hingke nono joma koijon tongmani? Sari pas bhai. Pas bhai. Ek bon. Ek bon. Hingke ni bab tang thwikha, ni bab thwikha? Omo tang bo hotat torwi thwi thangkha. Omo samaya. Sombar. Sombar, sombar. 9 tarik. Sombar. 9 tarik, 9 tarik. 9 tarik da.